Golygfa gyfarwydd iawn i fi ar un adeg yw'r olygfa o Fynydd y Betws, sydd yn gorwedd rhwng Abertawe yma a Threforys a Dyffryn Aman ac ar hyd Aman yn arbennig. Ac mae 'da ni le i gredu fod un o feirdd Dyffryn Aman a rhyd Aman a Manwy wedi gwneud cryn ddefnydd o'r Olygfa ryfeddol honno yn un o'i emynau, yn un o'i emynau pwerus. Dyhead am Anwy ar y mynydd yw cael gweledigaeth ar frenhiniaeth fawr Duw. Sydd yn ymestyn o'r mynyddoedd hyd eithaf tonnau'r lli. Ac ynte ar y mynydd, uwch ben y betws ar hyd Aman, yn gweld glannau Llwchwr, ac ar yr un pryd o droi'r cyfeiriad arall, yn gweld Bannau Brycheiniog. Gwisg gwisgoedd do goniant, medde fe, sy'n harddach fil na'r wawr. Wel, am le i weld y wawr yn torri. Am le i greu gobaith ac i gyffroi enaid. A thywys o dosturi dylwythau'r ddaear las O grindir llwm anobaith. Ie, crindir yw'r mynydd hwnnw, fel pob mynydd yn y geia, lle i ffoi rhagddo, lle i byd o oedi yno o gwbl. Dyro i ni weld y wawr, a'r dydd yn torri, dydd newydd Duw, lle mae bywyd yn ei gyflawnder yn bosibl i bawb. I ni'n cofio geiriau Iesu, yr wyf fi wedi dod er mwyn i, i chi, er mwyn i ddynion, er mwyn i bobl gael bywyd, a'i gael ef yn ei holl gyflawnder. Yn Iesu, ni'n cael yn cryfder ac ni'n cael y nerth i fyw yn bywydau yn llawn.